E a'a tā'au ka rave me 'akarongo koe ē, e riva kino tē ka tae mai? Ka kite āinei koe i tā'au ka rave nō te pāruru iā koe e tō'ou kōpū tangata? Tauatani e tauatani 'ua atu au tangata takapini i teia nei ao, e 'arapaki'ia nei e te vai puke i te pae ta'atai. Me puke te vai i te au ngā'i 'akaaka i te pae ta'atai. I te ma'ata'anga o te tuātau, e au 'akamatakite'anga tēta'i i mua ake ka tupu ei teia. Inārā, i tēta'i au tuātau, ka ū pō'itirere tātou ki te puke'anga. E kāre e pāpū iā tātou e a'a tā tātou kia rave. Pēnei ka manako koe ē ko te tuātau 'ua e tupu ana te puke'anga i te pae ta'atai, koia 'oki me 'uri'ia, matangi pāpā, me kore pakari te ua. Inārā, ka tupu katoa te puke'anga ki te pae ta'atai, me kino te reva i runga i te moana i pāmamao, tai 'akakī, e te ngaru tū. Ka puke katoa te vai me ta'e mei roto i te au kauvai ki te pae ta'atai. Ka kino te vai puke me tupu tēta'i 'ua atu o teia. Ei rāvenga pāruru, e mea pu'apinga kia kite koe e a'a tā'au ka rave, e pērā kia kite koe i te 'ākara i te au 'akairo. Me vaitata mai tēta'i 'uri'ia ki te au ngā'i 'akaaka o te 'enua, ka pākoko te matangi ririnui i te vai ki uta i te 'enua. Ka 'akatupu teia i te tai 'akakī. E karanga'ia ana teia e ngaru tai 'akakī, nō tēta'i reva kino i pāmamao. Ka riro teia i te pākoko i te vai ki uta. I tēta'i tuātau, ka taeria'ia tēta'i ngā kirometera o te 'enua e te vai. E ka viviki te au ngā'i 'akaaka o te 'enua i te puke, tākinokino i te au ngutu'are, e pērā te ora'anga tangata. Ka kino atu teia au puke, me pī te tai, mei te mea tika ai ē, e ngaru tū. I roto i te au kimikimi'anga kua kitea'ia mai ē ko te tai 'akakī tēta'i tumu ma'ata o te mate i te tuātau 'uri'ia. Ka 'akakī e ka puke ki va'o te au kauvai me ua nō tēta'i tuātau roa. E mea kino teia tūtū puke, nō te mea, i tēta'i tuātau, kāre ōna e 'akamatakite'anga. Mei tērā tika ai ē, e tai 'akakī me kore e ngaru tū ka tupu i taua tuātau. Ka 'arapaki katoa'ia te au ngā'i kāre i taeria'ia e te 'uri'ia. E mamao mei te mata o te 'uri'ia te tere'anga o te au ngaru ririnui tei 'akatupu'ia e te 'uri'ia. E ka 'arapaki te reira i te au pae ta'atai mamao nō tēta'i au rā i mua ake e i muri ake i te 'uri'ia. Ka 'a'ati te au ngaru ririnui nā runga i te akau e te pae tai, 'oora atu ei ki uta i te 'enua. Ko te puke'anga vai i te au ngā'i 'akaaka o te pae tai, ka tupu te au tā'i'i ki te ora'anga tangata, ora'anga manu, e te au ngutu'are. Ko te kino tē ka tupu ki te au ngutu'are, mataara, ava e tē vai atu ra, ka topa te tūranga kimi pu'apinga o te basileia. Ka 'akapē'ea i reira tātou i te pāruru'anga iā tātou? Me e no'o ana koe ki te au ngā'i 'akaaka i te pae tai, kia 'ākara matatio i te au 'akamatakite'anga mei te ua ririnui, te matangi pāpā, e te ngaru 'akakī. Tāmou i te au mataara tei 'akano'o'ia nō te tuātau o te au manamanatā tupu pō'itirere. 'Akarongo atu ki te au nūti 'akakitekite nō runga i te au manamanatā tupu pō'itirere. E 'akātea viviki atu koe me tae te 'akakite. 'Aere ki te au ngā'i teitei. Me puke te vai e kua piritia koe ki roto i tēta'i 'ōpati me kore ngutu'are, 'aere viviki atu ki te ngā'i teitei. 'Auraka e tomo ki roto i te tā'ū'ū o te 'are, ko te taeria a'ea koe e te vai. 'Auraka e 'aka'oro'oro nā runga i te au 'ana e te au ngā'i tei ārai'ia. Ka nga'anga'a te 'ana e te mataara i te vai koko, e ka pākoko'ia te au 'apinga 'aka'oro. 'Auraka e 'aere, pā'i tai, me kore, 'aka'oro nā te au ngā'i tei puke'ia e te vai. Tā 'oki, kia kore koe e maremo. Nā roto i te 'akarongo'anga i te au nūti 'akamatakite'anga, e rauka ai iā koe i te pāruru iā koe e tō'ou kōpū tangata. Ka tupu te mate i te vai puke. Nō tēta'i au 'akamāramarama'anga, 'ātoro atu i te kupe rōrō uira, www.wmo.int. 'Akaari'ia, tu'a'ia, ei tauturu, ei pāruru i tēta'i.